So, beim letzten Mal haben wir ja mitgekriegt, dass unser Jungspund meinte, er sei kein Kind mehr und dass sie dort auf dieser Hanfplantage dort arbeiten. Das ist momentan der Stand der Dinge unserer beiden Wolfsprüder. Im Übrigen hat der Micky mal unter das Video geschrieben, eine Sache, die mir gar nicht in den Kopf gegangen ist, aber als ich es gelesen habe, ging es mir natürlich wieder durch den Kopf. Die Geschichte wiederholt sich. Ihr solltet vielleicht, wenn ihr die Videos noch nicht gesehen habt, nochmal auf dem YouTube-Kanal gucken. Dankeschön, lieber Jason, und viel, viel, viel Spaß nachher bei deiner Premiere. Oh je, das gibt wieder Ärger. Zuschauer, siehst du, viel, viel, viel stärker, Bolten. Die Geschichte wiederholt sich immer mal. Oh, der Hund ist süß, ne? Irgendwie klingt die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Die Musik für mich zu ruhig, wenn man bedenkt, wo sie gerade hinfahren. Nein. Ich glaube, er ist besser. Außerdem ist er unser Mascott. Oh! Ich will einen Baking Burger und eine Pizza-Paparone. Dann ein Box von Choco-Crisp und ein Red Slushie. Oh, hell, ja. Screw die Hooker, bring on Choco-Crisp. Come on, John. You gotta treat yourself after all this hard work. Nein. Eine neue Zahnbürste. Oh, komm. Wir gönnen uns von dem Geld eine neue Zahnbürste. Wir sind ja immer noch in der Verantwortung. Mit Korkosprime. Mit Korkosprime. Okay, let's get this over with. Okay, den Jungen da allein zu lassen ist keine gute Idee. Ja, das macht es nicht. Ich weiß, Meryl. Fynn, du hast die Pots in der Greenhouse. Und unsere Asse. Das ist das, warum du immer wieder zurückkommst. Du kennst es, Boss. Uh, wie über eine Raze? Hahaha. Sorry. Jetzt für den Momenten, was du alle wartest. Get in hier, du little asshole! What the fuck? Don't touch me, jerk! Don't move! Now explain! That sneaky fucker! He was snooping around your living room! No, I wasn't! I was just bored, so I came in! Shut up, Daniel! Seriously! Let him go! Shhh! I told you. Come on, Meryl! He's a kid, not a thief! You wanna frisk him? Look at him! He's just following his big brother! Your brother needs a lesson. Online. You all need a lesson! So first off, no payday! Oh, my God! No way! Don't do that to us! We earned that money! Sean! You and your brother are fired! What? And don't come back, or Big Joe will take care of your ass! Please, Meryl! That's bullshit, man! Man, I know you're pissed, but Sean is a good worker! Never brought you any losers, right? Sir... Quiet! Shut the fuck up! Sean, I warned you. One too many times. We tried your way. Now it's my turn. Okay, Joseph. Just teach him a lesson. Let me go! Come on, man! Big Joe, what are you gonna do? He's just a little fucking kid! This ain't your business. Think I like it. It's mine. Ow! What the... Okay, okay, who did that? Who did that? He said something. It was clear. Big Joe, my friend! Ich hab zu langsam reagiert. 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 Wir sind vorsichtig. Ich bin immer hier. In case anything happens. Und ich practice every day. Und ich practice every day. Man. So, Sean. Maybe this shit is in your DNA, too. Do you have a superpower? There she is. Nada. Zero. Nothing. Trust me. I tried. Really? When? Do you have any idea where it comes from? I mean, it can't be random. Es began in Seattle. Es ist a repiluit. Es began in Seattle. Das ist nicht so. Das ist nicht so. Wie lange kannst du das ein Geheimnis halten? Wie lange kannst du es? Es geht darum, dass Daniel安全 zu halten. Das ist mein Job jetzt, Mann. Was, wenn er diese Macht hat für einen Grund? Vielleicht ist es unser Job, um ihn zu helfen, auch. Geheim ihn. Was heißt er, Sean? Mann, nein. Das ist nicht ein kosmischer Scheiß. Du kannst noch nicht sagen. Komm schon. Ich würde das nicht tun, Sean. Oder Daniel. Ah, das ganze Ding hat mir einfach geblieben. Ich denke, ich brauche einen Geheimnis. Ist das okay? Keine Worte. Es ist cool. Nicht nachdem, was du mit diesen Basterden durchgeführt hast. Okay. Ich spreche später. Irgendwie traue ich dem nicht. Ich glaube, er geht das sagen. Ich glaube, er geht petzen. Ich weiß. Finn. Der Jacob, der geht petzen. Ich glaube, der Jacob, der geht petzen. Der sagt das. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Es gibt viel Geld rundherum. Oh nein. Was bist du da? Merrill ist sicher. Es ist wie ein fucking ATM. Ich habe es gesehen. Ich habe es gesehen. In der Rückseite. Wie werden die Outlaws die Kombination bekommen? Ich? Nein, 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 nein. Auf gar keinen Fall. Nein. Nein, nein, nein. Du lässt nicht das Kind da einbrechen. So, du kannst du ein Beachbomb? Du bist so selbstständig, Mann. Oder er schreibt, wenn seine Schwester und der Brief wird abgefahren. Genau, genau, Mickey. Und da? Es wird die ganze Schmerzen nicht deshalb. Ich weiß. Das ist nicht mit dem Mann. Ich weiß. Ich weiß nicht, ob es die Schmerzen da ist. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß nicht. Ich habe keine Frage. Nein, nein, nein. Ich weiß nicht. und vergessen, Sean. Cool? Deal. Nicht wie ich dich benutze, Daniel, auf jeden Fall. Kein mehr von diesem Schrapp, okay? Er braucht einfach seine Kacke auf einmal. Ich glaube, er hat er. Ich kann sagen, er sei es. Für ihn? Ja. Dan. Ich werde die Schrapp aus dieser Party. So soll ich. Ich denke, wir werden uns jetzt hier. Ich denke, wir werden uns jetzt hier. Trust them. They said they won't tell. I know, but... What if anyone gets scared and calls the cops? You don't know what can happen. I'm not scared of cops. I can stop them any time I want. Oh, jeez. Daniel, it's not... At least this will all be behind us once we reach Portolobos. Fuck Portolobos. We'll talk later. We'll talk later. Okay. Guess everyone's expecting me. Better hit that party. Also, wenn ich jetzt er wäre, ich würde tatsächlich zusehen, dass ich da wegkomme. Ich wäre mir nicht mehr sicher. Okay. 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 Don't forget about Finn. He's waiting for me. Hey, man. Don't forget about that beer. Shit. Are we really getting kicked out of this place? We don't have enough money to go down to Mexico. What the fuck are we supposed to do? You're stubborn. You know? Yeah. Dudes, dudes. I kind of feel her. Being so far from home. Damn. I'm gonna miss Cass. Never met anybody like her. Unders. Hey, guys. What's up? Oh, yeah. Shana's in the house. Grab a brew, smoke a bowl. I'm so good. Thanks, man. I'm already buzzed. You fucking lightweight. That's what you get for keeping all the coffee to yourself. Messing with you, man. Hey, dudes. I am drunk. No shit. So, D.S. What's up? When did you guys start drinking? When I was 15. Oh, you mean tonight. No clue, man. And this place is gonna be a ghost town tomorrow. So, burn it down tonight, right? Fucking A. Skål. So, what's the next stop for you two travelers? I want to go north. No, I'm northern. Wants to go south. To both? Fuck that. I want to see Canada. She go to... Take's ass. Yee-haw. At least you have a choice. Still going down Mexico way? Yep. One way. Won't mind being in that heat, though. Oh, another fact. This is summer compared to Detroit. Summer. Brrrr. I believe you. Yeah, they miss me. That's scheisse of Mero. I'm so pissed we have to bail tomorrow. Bullshit. Fuck Mero. I can't figure this guy. Hates me. Loves Finn. Kicks you out. Crazy shit. Doesn't matter now. We're gone. No more job. I would rage if we did not get paid. Sean, this job ain't a thing. I can hook you up with another farm. Really? That would be... fucking great. if you can. No worries. Uh, enough na' andere farm? I'm done. More beer and weed for you. You leave it? Lightweight. We party for you, Sean. Talk later. Hey. Why so sad, little man? I miss... Hey, what's up? Uh, just waiting for your ass? It is your party, dude. I saw that bruise Big Joe left on Finn. So come on. What the fuck did you guys do? Daniel is by Meryl and I get broke home. I mean, the worst is we climb to the best. Let's enjoy the night. Hear that, Jake? Time to party, not pray. I was just... Sorry. You okay, Jacob? Sure. Fine. I thought he was... Everything's cool. Okay. Just... Don't get too fucked up. I'm fine. Just... Thinking. You two want to be alone? Well... I do. Okay. Let's talk later. Later. Hey, Daniel. What's up? Nothing. Just... Hanging out with my friends. Uh... Okay. I'll just... Be around. Come get me when you want to go to sleep. Yeah. Okay. Talk later. That's why it's got a stock stove, no? Point. Shit. Cassidy's been busting my balls about a tattoo for a week. Looks like you meant it. Nein, wir wollen auch kein Tattoo. Also, wenn ich das umgehen kann, dann würde ich das tun. Partyvorrat. Ansehen. Shit. I think there's more beer than water in this camp. Müssen nochmal zu Finn. Have a seat. Have a beer. To our last night together. And to your next adventure. Well, er soll bloß nicht nochmal auf irgendeine scheiß Farm arbeiten gehen, ey. Das geht gar nicht. So, what are you gonna do next? Figure out what I'm gonna do. Me and Daniel are homeless again. Well, when I got out of jail, I had nobody but me. My brothers were still in the joint. They still are. I stayed with a friend. Nobody could find me. Yeah, then I just said, fuck it. Took off. That was it, man. No more family. Just me. Always trying to find a new daddy. Or new bros. Yeah. Stupid. I knew I had to cut everything off. Start over all for myself. That's what you're doing. You're starting all over. And now, you just gotta take the next step to build a something for you and Daniel, right? I know you're right, Finn. It's just a fucking lot to think through. No, it's not. You just gotta trust your gut, Sean. Life will follow. Yeah. Aw, he's gonna be alright, laddie. You, uh, have enough cash for the trip? I doubt it. But we'll see. Hey, it's bullshit. After all this. You deserve the lotto for life. Seriously. How are you two gonna get to Mexico? Hitchhike? Walk. I just hear me out, man. There's only one way out of this for you. One way to talk to yourself. Oh, listen. We got this, Sean. Daniel can open that safe with his eyes closed. Nein. Come on. Nein. No, Meryl's probably wasted. Like, every night. You guys can get to Puerto Lobos in style. Nein. With a... Nein, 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 nein. You don't want Daniel to be homeless anymore, right? Huh? Then let's do this. I wouldn't let you in on this, if I had any doubt. Nein. Ich kann's nicht. Nein, nein. Auf gar keinen Fall. Auf gar keinen Fall. No way. Too dangerous for Daniel. Genau. So gefährlich. Daniel is the dangerous one. Nobody can even touch him. You know it. I said no. I bet you're pissed at us because he didn't get paid. I would be too. I'm so sorry, but... Okay. Okay. No stress, man. I respect your decision. Just wanted to help you. And Daniel. Much love to you guys. Yeah. Sucks. You have to go tomorrow. Makes me sad. Gonna miss you, Sean. Truly. Thanks, Finn. Same here. I'm glad you and Daniel have each other. You two are... Special. You got powers. Äh, nicht, dass er sich übernacht und den Daniel holt und dann beeinbricht, während Sean schläft. Go on. Get back to your party. I'm Stone. Gonna zen out. Damn, Finn. You need to land, man. I'd rather work my ass off for months than take that risk. Okay. Thank you. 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 Thank you.